Trê dîs dopo, a faserin une gnoce a Cane di Galilee, e e jere ancje la mari di Gjesù. A invidarin a gnocis ancje Gjesù cui siei dissepui. Vignût a mancjâ il vin, la mari di Gjesù i dîs: A son restâts cence vin. E i dîs Gjesù: Ce vuelistu di me, femine? La mê ore no je ancjemò rivade. Sô mari ur dîs ai servidôrs: Fasêt dut ce che us disarà. A jerin lis sîs pilis di piere pa li abluzions dai gjudeus, che a tignivin fin a une tole trolune. E ur dîs Gjesù: Jemplait li pilis di aghe. E li jemplarin a vual da lôr. E po ur dîs: Cumò traît e puartait al mestri di taule. E lôr int puartarin. A pene che il mestri di taule al cerçà la aghe deventade vin, lui nol saveve dontri che e vignive, ma ben lu savevin i servidôrs che a vevin trate la aghe. Al clame il nuviç e i dîs: Ducj a tirin fûr prime il vin bon, e po, cuant che si è legris, chel plui scart. Tu invezit tu âs tignût cont il vin bon fin cumò. Chist inizi dai spiei Gjesù lu fasè in Cane di Galilee, e al pandè la sô glorie, e i siei dissepui a croderin in lui. Dopo di chist fat, al lè jù a Cafarnao, lui, sô mari, i fradis e i siei dissepui, e a restarin tancj dîs. Al jere dongje la Pasche dai Gjudeus, e Gjesù al lè sù a Gjerusalem, e al cjatà tal timpli int che a vendeve bûs, pioris, colombis, e chei che a sgambiavin bêçs sentâts tal banc. Fate une scorie di cuardins, al parà fûr ducj dal templi, ancje li pioris e i bûs, e al sparniçà i bêçs di chei che a sgambiavin, e ur ribaltà i bancs. Ur disè a di chei che a vendevin colombis: Puartait vie di chi dute chiste marcanzie, e no stait a fâ da la cjase di gno pari une cjase di marcjât. I siei dissepui si visarin che al è scrit: La passion da tô cjase mi consumarà. I rispuinderin alore i Gjudeus e i domandarin: Ce spieli nus mostristu par operâ cussì? Gjesù rispuindè: Sdrumait chistu santuari e jo in trê dîs lu tornarai a fâ resurî. I diserin alore i Gjudeus: Chist santuari lu àn fat in 40 agns, e tu in trê dîs tu lu fasarâs resurî? Lui però ur fevelave dal santuari e dal so cuarp. Par chel, cuant che al resussità dai muarts, i siei dissepui si visarin che lui al veve dit chest, e a croderin a la Scriture e a li peraulis che al veve ditis Gjesù. Intant che lui al jere a Gjerusalem, ta la fieste di Pasche, une vore di lôr a croderin tal so non, viodint i spiei che lui al faseve. Gjesù però no si fisave di lôr, parcè che ju conosseve ducj. E no i coventave che cualchidun altri contàs alc sul om. Di fat, lui al saveve benon ce che al jere tal om.